untuk instalasi software Kofinva di SWF dimulai dari start. Untuk masuk ke BIOS kita harus tunggu sampai booting, karena ini mesin ada sistem kontrol yang saya pasang, jadi agak menunggu. BIOS. Tampilan logo, tekan di sudut 2 detik. Oke, lepas. Masuk install mode. Ini tampilan untuk install, untuk backup, format, dan segala sesuatu. Oke. Kita masukkan flash disk. Kita backup dulu, kalau memang ini masih bagus, backup. Pilih USB. Pilih data file. USB. Oke, software sudah masuk ke bagian flash disk. Jadi kita aman punya software. Terus di sini ada program install ya. Kalau kita mau install ulang dari flash disk ke sistem. Di sini kita akan coba format semua memori, gambar dihapus. Matikan mesin, hidupkan lagi, tunggu. Selamat datang, saya sistem soft star untuk menekan daya listrik dari khas Indo Water Future Modernization Center. Tunggu sebentar untuk pengisian daya kapasitor. Power supply terhalang. Power supply terhalang. Sampai tampilan logo keluar setelah BIOS. Di sudut kanan bawah ya. Masuk. Di sini terlihat program backup kosong, dalam arti sistem sudah tidak ada lagi di sistem Kofinva ya. Memori sudah diformat tadi, parameter juga kita format. Oke. Selesai. Touch screen untuk kalibrasi. Oke. Tekan link. Ini berguna untuk kesensitifan touchscreen ya. Matikan lagi. Ini tenang. Sistem
bekerja sesuai SOP yang berlaku. Tekan sudut bawah kanan. Install mode. Kita masuk ke program install. Program file USB. Masuk data file USB. Oke, option USB. Semua sistem udah masuk ke sistem Kopinfa untuk SWF ya. Sini juga ada parameter setting. Karena semua tadi udah direset ke pabrikan setting, kita set lagi head select. Karena ini mesin 20 kepala, pindah 20. Middle. Ini 12. Trim system motor, frame size 550 450. Sepeda 30 30 750 tadi. 750 330 33. Recording, cutting middle, screen, oke. Memory backup error karena memory kosong. Kita cek kosong. Iya ya, dua, cuma dua. Selamat datang, saya Sistem Soft Star untuk menekan daya listrik dari Hash Indo Unbroken Future Memory Service Center. Tunggu sebentar untuk pengisian daya kapasitor. Power Stepper Drive menyala. Power Stepper Drive menyala. Power Supply Utama menyala. Power CPU menyala. Sistem tidak menemukan masalah kegagalan mesin. Siapkan dulu.